Hi guys, so hey, this whole time we've been singing ushela ngendlela e-wrong, mina nawe. Yes, ngisho wena phela lo ubuka le video le, we've been singing it wrong. Ke nangu uBuhle ke useyasi-correcta, guys, and guess what? Even after sengiyibonile le video, mina ngisaqhubeka ngicula ngale ndlela le ekade sengiyibambe ngayo, 'cause what? I have another one. I have another one. Ngicela ukuthi ningangishayi. I want to have my conscience clean. Noma ungathi kunomunye kodwa ngifuna eduze ungibambe lapha. Noma ungathi kunomunye kodwa ngikufuna eduze ungibambe lapha, not awumamela. Thanks. That's the last one. I'm done. Now you can sing whatever you want. This is your song. Thank you so much. I love you guys. Shala Alex. Bye. We love you too. Uthi lona, noma ungathanda omunye kodwa ngikufuna eduze awumamela, angeke sizwe ngawe, yezwa, sisters. And guys, nami ngicula kanje liculo leli, hawu, awumamela manje yile. Ayingeke, Buhle mfethu, ngeke. Uwena o-wrong la, ayithina. There is no way seku-late, mama. In fact, awumamela yo, noma ungathola omunye. And guys, yazi, it makes so much sense ngale ndlela lethini sicula ngayo, hayi ngendlela yakhe. Awuyazi le ngoma? Uthi hayi, kusho angiyazi. And ayiBuhle, uyazi, oh, yaziwa yithina, cela ungasitsheli ngengoma yethu. What's with artists and singing the wrong lyrics? Bayayithanda lento yabo ama-artist ukucula ama-lyrics a-wrong. Mfethu, ngeke usiphikise ngengoma yethu. Uthi Kuhle, "I'm sorry, guys." Xolisa ngempela, ngoba phela le ngoma yethu, thina sizoyicula ngale ndlela le thina esiyazi ngayo, hhayi le ositshela yona. Hawa, it's noma ungathanda omunye. Guys, what? Shame uBuhle, shame, yazi, hayi bandla. Hey, Uthi Pearl 2C, mamela makes more sense. He must listen. True, hey. I agree with Pearl 2C. I agree with her 100%. Nje, I agree with her. Wena lungisa awakho ama-lyrics. Ah, uthi I actually think I should change them, and baby girl washintshe, 'cause thina how mamela, like, yazi, I went back ngalalela iculo and it sounds as if uthi awumamela, guys. Awa, Noma ungathanda omunye. This is funny. Kanti Buhle, yini inkinga yakho, sisi? Okusalayo, noma ungathanda omunye kodwa ngifuna eduze awumamela nje, siyahamba lapho. Anyway guys, that's it from me. Please share your thoughts. I'll see you guys on my next video. I have another one. I have another one. Ngicela ukuthi ningangishayi. I want to have my conscience clean. Noma ungathi kunomunye kodwa ngifuna eduze ungibambe lapha. Noma ungathi kunomunye kodwa ngikufuna eduze ungibambe lapha, not awumamela. Thanks. That's the last one. I'm done. Now you can sing whatever you want. This is your song. Thank you so much. I love you guys. Shala Alex. Bye.